ครับขออนุญาตทดสอบเสียงนี่ครับอันนี้ได้ยินชัดไหมครับโอเคใช่ไหมครับอาจารย์ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณนะครับ1-2 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะครับก็คิดว่าตอนนี้ทางสตาฟแล้วก็ทางเจ้าภาพนะครับแล้วก็ทีมงานคณะกรรมการไลฟ์สดหรือว่าระบบซูมอันนี้อาจารย์ทุกท่านส่งสัญญาณนะครับถ้าพร้อมโอเคก็ประมาณ 1-2 นาทีนะครับเราก็จะเริ่มตามกำหนดการเวลาของเรานะครับคือเวลาประมาณ 9 โมงนะครับ 9 นาฬิกานะครับครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ในนะครับคณะวิทยาการจัดการนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับแล้วก็นะครับท่านคณาจารย์นะครับนักวิชาการนะครับแล้วก็นักศึกษานิสิตนะครับที่สนใจเข้าร่วมนะครับรับฟังการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางออนไลน์นะครับก็ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนะครับแนะนำตัวเองนะครับในฐานะพิธีกรนะครับกับผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทวัฒน์คำทองทิพย์นะครับรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับวันนี้จะขออนุญาตนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในช่วงของพิธีเกิดนะครับคุริยามะโชโจนะครับโทいところまでお越しいただきまして誠にありがとうございました。私はジャンケセムラシャパット大学のタワットと申します。今日開会式の司会とさせていただきますนะครับ今回の開会式はほぼนะครับไทยとなりますがある部分だけ通訳させていただきますのでご了承いただければと思いますนะครับก็นะครับในช่วงพิธีการเปิดนะครับก็ก่อนที่ผมนะครับจะขออนุญาตนะครับเข้าสู่พิธีการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งการประชุมในวันนี้นะของเราคือการประชุมวิชาการระดับชาตินะครับสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยซึ่งเราจัดขึ้นเป็นครั้งที่16นะครับในหัวข้อวิถีโลกนะครับวิถีถิ่นนะครับเพื่อความมั่นคงเพื่อความยั่งยืนนะครับของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่17 ถึง 18 พฤศจิกายนนะครับพุทธศักราช 2565 นะครับณ คณะวิทยาการจัดการนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับก่อนที่ผมจะนำเข้าสู่นะครับพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนกำหนดการโดยสังเขปนะครับซึ่งคิดว่าท่านผู้ที่เข้าร่วมงานทั้งในออนไซต์แล้วก็ออนไลน์น่าจะรับทราบกันอยู่แล้วนะครับกำหนดการโดยคร่าวๆของทั้ง2วันนี้นะครับก็คือ
วันนี้นะครับเวลา 9 โมงนะครับถึง 9 โมงครึ่งนะครับเราจะทำพิธีการเปิดนะครับแล้วก็ช่วง 9 โมงครึ่งนะครับ 9:30 นาทีถึง 10:30 นาทีนะครับจะเป็นปาฐกถาพิเศษนะครับในหัวข้อ For Seeing Japanese Society นะครับโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณด็อกเตอร์นะครับคากามินะครับฮารุยะนะครับจากคณะซาวะ University นะครับแล้วก็ในช่วง 11 นาฬิกานะครับถึง 12:30 นาทีนะครับจะเป็นการประชุมสามัญประจำปีของสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะพักรับประทานอาหารนะครับ1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เวลา 13:30 นาทีถึง 16:30 นาทีนะครับจะเป็นการนำเสนอผลงานทางวิชาการก็จะเสร็จสิ้นนะครับกิจกรรมของวันนี้นะครับส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ 2565 นะครับเวลา 9 นาฬิกาตรงนะครับถึง 9:45 นาทีนะครับก็จะเป็นปาฐกถาพิเศษในหัวข้อที่ 2 นะครับ Aging Population นะครับ and Sustainable Development นะครับโดยศาสตราจารย์นะครับดร.นะครับโมริลินชาโรนะครับซึ่งท่านเป็นตัวแทนจากกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาตินะครับท่านก็ได้ให้เกียรตินะครับมากล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อที่ 2 ในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากนั้นเวลา 9:45 นาทีถึง 11:00 น.นะครับก็จะเป็นเสวนาวิชาการนะครับการจัดการเรียนการสอนนะครับเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับซึ่งนะครับก็จะมีอาจารย์ทั้ง 4 ท่านนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พราวพันธ์นะครับผลบุญนะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นิสากรนะครับทองนอกจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวิทยาเขตปัตตานีนะครับแล้วก็นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอลิสามิเอะนิชิคิโตะนะครับจากมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็อาจารย์นะครับโทโมฮิโตะนะครับทักคตะมหาวิทยาลัยฉลามนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ดร.เสกสิทธิ์ปักศรีซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมนะท่านจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับขออภัยครับในช่วงเวลา 11:00 น.ถึง 12:30 น.นะครับจะเป็นการนำเสนอผลงานในระดับปริญญาตรีนะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านก็อยากให้เข้าร่วมนะครับกิจกรรมของเราทั้ง2 วันนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับอันนี้คือกำหนดการนะครับของทั้ง2 วันโดยคร่าวๆนะครับผมขออนุญาตนะครับเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการนะครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับกล่าวเปิดงานนะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พจนีนะครับสุขชาวนานะครับวันนี้ท่านให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในพิธีกล่าวต้อนรับนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับในฐานะเจ้าภาพนะครับกล่าวต้อนรับขอเรียนเชิญท่านอธิการบนเวทีครับผมขอกราบเรียนเชิญครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชมนาถนะครับศรีติสารนะครับท่านเป็นนายกสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับขออภัยครับอาจารย์ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์กล่าวต้อนรับครับผมเรียนคุณทาเคชิอุจิดะเลขานุการเอกสถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยนะคะคุณมาซายุกิคุริยามะผู้อำนวยการบริหารเจแปนฟาวเดชั่นกรุงเทพรองศาสตราจารย์ดร.ชมนาถศรีติสารนายกสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยดร.บรรจบพรอินดีคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีดร.เสกสิทธิ์ปักศรีผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษากรรมการสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่สมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ไว้วางใจให้มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมวิชาการระดับชาตินะคะสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 16นะคะภายใต้หัวข้อวิถีโลกวิถีถิ่นเพื่อความยั่งยืนของสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะโดย
ความรับผิดชอบเป็นของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะเป็นมหาวิทยาลัยเล็กๆในภูมิภาคตะวันตกนะคะในอดีตเคยเปิดสอนวิชาเอกและวิชาโทภาษาญี่ปุ่นนะคะซึ่งผลผลิตหรือนักศึกษาที่จบจากวิชาเอกและวิชาโทของมหาวิทยาลัยเนี่ยส่วนมากจะทำงานอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจะเป็นทั้งครูอาจารย์แล้วก็ทำอาชีพอิสระนะคะในปัจจุบันภาษาญี่ปุ่นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏได้มีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยจะเป็นภาษาที่3นะคะให้กับนักศึกษาสาขาวิชาเอกการจัดการอุตสาหกรรมบริการและการท่องเที่ยวของคณะวิทยาการจัดการนะคะมีนักศึกษาที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะประมาณ60คนและนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วบางคนเนี่ยได้ทำงานในบริษัทนำเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่ในสภาวะโควิด -19 ก็ทำให้จำนวนนักศึกษาเนี่ยลดลงนะคะและอีกประการหนึ่งก็คือในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยเราได้มีทำความร่วมมือกับโรงเรียนหรือสถานศึกษาในเขตจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งหลายโรงเรียนก็มีการต้องการให้มหาวิทยาลัยเนี่ยไปร่วมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นให้กับนักเรียนในโรงเรียนด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพันธกิจหรือภารกิจของมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งในการเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณดร.เสกสิทธิ์ปักศรีนะคะที่เป็นผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมรวมทั้งยังเป็นประธานหลักสูตรการจัดการอุตสาหกรรมบริการการท่องเที่ยวที่เป็นผู้รับผิดชอบการดำเนินการจัดประชุมขอบคุณดร.บรรจบพรอินดีคณบดีคณะวิทยาการจัดการนะคะที่อนุเคราะห์สถานที่และขอบคุณสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยโดยรองศาสตราจารย์ดร.ชมนาถศรีติสารนะคะนายกสมาคมที่ให้เกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพและที่สำคัญต้องขอบคุณเจแปนฟาวเดชั่นกรุงเทพนะคะโดยท่านมาซายุกิคุริยามะผู้อำนวยการการบริหารที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดประชุมและขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมในวันนี้และก็ที่อยู่ทางออนไลน์นะคะขอให้ทุกท่านได้รับความรู้และก็ประสบการณ์นำไปใช้ประโยชน์ได้ตามที่ท่านหวังไว้ทุกประการนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะครับผมขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พจนีสุขเจ้านานะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับที่นะครับได้ให้เกียรตินะครับของสมาคมญี่ปุ่นศึกษานะครับมาเป็นเจ้าภาพในการกล่าวต้อนรับในครั้งนี้นะครับแล้วก็ดังที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชมนาถนะครับศรีติสารนะครับท่านเป็นนายกสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับกล่าวรายงานการจัดงานครั้งนี้ให้แก่ผู้เรื่องงานขอเรียนเชิญอาจารย์ครับผมเรียนคุณทาเคชิอุจิดะเลขานุการเอกสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยคุณมาซาโยกิคุริยามะผู้อำนวยการ Japan Foundation กรุงเทพผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พจนีสุขชาวนาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีดร.เสกสิทธิ์ปักศรีผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษากรรมการสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาพวกเราประสบปัญหาวิกฤตจากโรคโควิด -19 ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเกิดผลกระทบทั้งในด้านบวกด้านลบเกิดนวัตกรรมใหม่ๆรวมไปถึงการจัดการงานในวันนี้ที่มีทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีแห่งนี้ถึงกระนั้นก็ตามแม้ว่าวิถีจะเปลี่ยนไปอย่างไรความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนก็ยังคงมีอยู่ในแต่ละคนแต่ละชาติอีกทั้งภาวะในปัจจุบัน
ที่มีเด็กเกิดใหม่น้อยลงเริ่มเป็นสังคมสูงวัยมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เกิดภาวะขาดแคลนแรงงานและเกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานไปยังสถานที่ที่ขาดแคลนมากขึ้นเมื่อไปอยู่ต่างถิ่นก็ต้องพบกับปัญหาความไม่เข้าใจในบริบทของกันและกันเพราะมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันด้วยเหตุผลต่างๆที่กล่าวมานะคะจึงเป็นที่มาของการตั้งหัวข้อวิถีโลกวิถีถิ่นเพื่อความยั่งยืนของสังคมพหุวัฒนธรรมในการประชุมระดับชาติสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่16ณมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีในปีนี้ประเทศญี่ปุ่นเองก็เป็นประเทศหนึ่งที่เกิดภาวะขาดแคลนแรงงานมีการรับชาวต่างชาติเข้าไปทำงานในประเทศญี่ปุ่นในหลายด้านการเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้เรียนในเรื่องการปรับตัวในสังคมเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้จึงเป็นสิ่งจำเป็นในการประชุมปีนี้นอกจากจะเป็นการนำเสนอผลงานของนักวิจัยคณาจารย์ด้านญี่ปุ่นศึกษานิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรีที่ศึกษาด้านญี่ปุ่นศึกษาแล้วสมาคมยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.ฮารุยะคางามิจากมหาวิทยาลัยคานาซาวะเป็นวิทยากรพิเศษบรรยายในหัวข้อเกี่ยวกับอนาคตของสังคมญี่ปุ่นต่อจากพิธีเปิดนี้และศาสตราจารย์ดร.รินทาโรโมริจะมาบรรยายในหัวข้อประชากรผู้สูงวัยกับการพัฒนาที่ยั่งยืนในวันที่18พฤศจิกายน2565หรือวันพรุ่งนี้นอกจากนี้ยังจะมีการเสวนาวิชาการเรื่องการจัดการเรียนการสอนเพื่อเตรียมตัวสู่การเปลี่ยนแปลงในสังคมพหุวัฒนธรรมโดยวิทยากรจากมหาวิทยาลัยต่างๆรวม5คนการประชุมวิชาการครั้งนี้ยังคงเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาเป็นเครือข่ายวิชาการที่ร่วมมือกันขับเคลื่อนงานวิชาการด้านญี่ปุ่นศึกษาของประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในการประชุมครั้งนี้จะมีผู้นำเสนอบทความวิชาการรวมทั้งสิ้น33บทความแบ่งเป็นอาจารย์นักวิชาการ14บทความนักศึกษาระดับปริญญาตรี19บทความและคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการทั้งออนไลน์และที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีรวมประมาณ200คนปัจจุบันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจึงขอเรียนเชิญคุณทาเคชิอุจิดะเลขานุการเอกสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยและคุณมาซายุกิคุริยามะผู้อำนวยการบริหาร Japan Foundation กรุงเทพได้กล่าวเปิดงานในครั้งนี้ครับกราบขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชมนาถนะครับสิทธิสารนะครับนายกสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งท่านได้กล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นคำกล่าวเปิดงานนะครับจากนะครับคุณทาเคชิอุจิดะนะครับเลขานุการเอกสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับซึ่งท่านได้ติดภารกิจนะครับไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานที่จังหวัดกาญจนบุรีได้แต่ท่านก็ได้กรุณาอัดคลิปนะครับกล่าวเปิดงานเป็นภาษาญี่ปุ่นมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับหลังจากจบคลิปแล้วนะครับผมจะขออนุญาตนะครับสรุปนะครับคำกล่าวเปิดงานของท่านเป็นภาษาไทยโดยคร่าวๆครับขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมคลิปได้เลยครับおはようございます。在台日本国大使館の内田です。大使館を代表して一言ご挨拶を申し上げます。この度は第16回大国日本研究協会年次学会が盛大に開かれますことを心よりお喜び申し上げます。近年、日本とタイの関係はますます緊密になっております。
約6000社の日系企業が製造拠点をタイに置いております。約8万人の日本人がタイに住んでおり、世界で4番目に日本人が多く住む国になっております。パンデミックの発生前には年間180万人以上の日本人がタイを訪れ、100万人以上のタイ人が日本を訪れていました。交流の量的な拡大だけでなく、質的な進化、日本人とタイ人がお互いに深いレベルで双方を理解し合うということは、今後の交流の進展において非常に重要なことであると考えております。タイにおいては寿司やラーメンのような食文化やドラえもん、名探偵コナンなどの漫画、アニメなどのポップカルチャーが広く受け入れられており、街中でもよく目にするところです。こうした文化をきっかけに日本に興味を持つタイ人が増えており、日本に対する関心がますます高まっていくものと考えております。今後、日本社会や日本文化の根底にある歴史や思想など、さらに深いレベルでの日本研究が進むことを期待しております。タイ人研究者が日本人にはない視点から独創的な日本研究を展開することも期待されます。日本人が当たり前と思っている日本社会の特徴について、タイ人が新鮮な目で見ることで、日本人が気づかないような発見をすることが期待されます。タイ人研究者は日本とタイを比較して日本を研究することができるという点で、日本人にはない有利な立場を持っています。タイ人による日本研究が日本人研究者に刺激を与えるとともに、日本人自身が自分自身を見つめ直すきっかけになることと思います。今年は新型コロナウイルスによる活動の制限が緩和され、日本とタイの交流が再び活発化していくことになると思います。タイにおける日本研究も活発になっていくことを期待しております。最後になりますが、今回の年次学会がタイにおける日本研究の進化、日本とタイの友好親善の増進につながることを記念して、私からの挨拶とさせていただきます。ครับก็นะครับคุณทาเคชิอุชิดะนะครับท่านเป็นเอกอัคตัวแทนนะครับจากสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับท่านก็ได้กล่าวนะครับว่าแสดงความยินดีนะครับที่การประชุมระดับชาติของสมาคมญี่ปุ่นศึกษาในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นครั้งที่16นะครับถือว่าได้เป็นการจัดงานที่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ของไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นซึ่งนะครับแน่นแฟ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งในประเทศไทยนะครับมีบริษัทญี่ปุ่นกว่า 4,000 แห่งนะครับมาสร้างฐานหรือโรงงานการผลิตในประเทศไทยนะครับแล้วท่านก็ได้บอกว่ามีชาวญี่ปุ่นกว่า 80,000 คนนะครับอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับซึ่งนับว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศที่คนญี่ปุ่นนะครับมาอาศัยอยู่มากเป็นอันดับ 4 ของโลกนะครับแล้วก็ท่านได้กล่าวว่านะครับก่อนวิกฤตการณ์นะครับของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสนะครับโคโรนา19นะครับในแต่ละปีเนี่ยจะมีชาวญี่ปุ่นนะครับประมาณนะครับ 1,800,000 คนนะครับเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยมาเยือนประเทศไทยนะครับแล้วก็มีชาวไทยนะครับกว่า1 ล้านคนนะครับเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นในช่วงของก่อนการแพร่ระบาดนะครับของโรคไวรัสโควิด -19 นะครับการแลกเปลี่ยนจำนวนมากขนาดนี้นะครับท่านได้บอกว่าก็แสดงได้เห็นว่านะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นนะครับได้ต่างสนใจอยากเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญในการสนับสนุนความก้าวหน้านะครับของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่จะสามารถพัฒนาต่อไปให้มากยิ่งขึ้นต่อไปทั้งในประเทศไทยนะครับก็จะได้รับวัฒนธรรมการรับประทานของอาหารญี่ปุ่นนะครับท่านได้ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นร้านซูชิร้านราเมงนะครับซึ่งมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ท่านได้ยกตัวอย่างวัฒนธรรมสมัยใหม่ของญี่ปุ่นนะครับก็คือพวกการ์ตูนหรือว่าแอนิเมชัน
โดราเอมอนนะครับนักสืบโคนันนะครับซึ่งก็ล้วนเป็นที่รู้จักแพร่หลายนะครับในประเทศไทยแล้วก็ท่านบอกว่าได้พบเห็นได้ทำทั่วไปของถนนในประเทศไทยนะครับซึ่งวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับทำให้คนไทยเนี่ยสนใจนะครับประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่คาดหวังไว้นะครับท่านคาดหวังไว้ว่านะครับต่อไปนี้เนี่ยจะมีผู้สนใจศึกษาสังคมแล้วก็วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับอย่างลึกซึ้งนะครับโดยวิเคราะห์ถึงเรื่องประวัติศาสตร์นะครับหรือว่าด้านแนวคิดซึ่งเป็นรากฐานวัฒนธรรมเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับการวิจัยนะครับญี่ปุ่นศึกษาของนักวิจัยชาวไทยเนี่ยก็ได้เป็นมุมมองนะครับทำให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้เห็นความเป็นเอกลักษณ์ซึ่งอาจจะหาไม่ได้ในมุมมองของชาวญี่ปุ่นเองนะครับแล้วก็ท่านคิดว่านักวิจัยชาวไทยเนี่ยสามารถวิเคราะห์เรื่องราวเปรียบเทียบระหว่างไทยกับญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีนับเป็นข้อได้เปรียบนะครับของนักวิจัยชาวไทยนะครับที่จะทำให้นักวิจัยชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้สามารถทบทวนเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งปีนี้นะครับก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยถือว่าน้อยลงแล้วนะครับต่อไปนี้จึงน่าจะได้ฟื้นฟูนะครับกิจกรรมการแลกเปลี่ยนต่างๆของระหว่างทั้งสองประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ท่านหวังว่านะการวิจัยญี่ปุ่นศึกษาในประเทศไทยจะก้าวหน้าคึกคักนะครับหรือว่าเป็นที่นิยมมากขึ้นกว่านี้นะสุดท้ายท่านก็ขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับราบรื่นไปด้วยดีนะครับก็ท่านก็ฝากกล่าวขอบพระคุณนะครับเจ้าภาพแล้วก็ผู้จัดงานทุกท่านขอพระคุณมากครับลำดับต่อไปนะครับผมขอได้รับเกียรตินะครับจากนะครับคุณมาซายุกินะครับคุริยามะนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการนะครับบริหาร Japan Foundation นะครับท่านจะมากล่าวต้อนรับทุกท่านนะครับเป็นท่านสุดท้ายที่ให้เกียรติในพิธีนะครับคุริยามะชาโชโอเนไงไตชิมัสサワディーカカンチャナブリラチャパット大学プレジデントドクターポッチャニースグチャウナー様、大国日本研究協会会長チョムナールドクターチョムナールシティサーン様、在タイ日本国大使館内田様、会場の皆様、そしてオンラインでご視聴中の皆様、おはようございます。国際交流基金バンコク日本文化センター所長の栗山と申します。本日は第16回大国日本研究協会年次総会にお招きをいただきまして誠にありがとうございます。この年次総会は各大学の枠を超えたタイで唯一の日本研究の全国的ネットワークかと存じます。今回も皆様の発表を通じてタイにおける日本研究の動向や趨勢について学ぶことを楽しみにしております。私ども国際交流基金は大国日本研究協会が現在の名称となる前の大国日本研究ネットワーク時代から継続的な支援をさせていただいております。それは全国の日本研究者、あるいは日本研究を志す学部生の方がパネルやジャーナルでの発表を通じてご自身の研究成果を発信する経験を積んだり、フィードバックを受けて研究をブラッシュアップしたりすることが寛容であると考えるからです。また、普段接する機会の少ない他の研究者との関係構築は、より充実した研究に利益するものと考えております。COVID によるさまざまな社会的な規制も徐々に緩和され、日本研究分野の研究者の皆様同士のネットワーキングも再び可能となってまいりました。また、タイ国外の方々も交えたような形で、さまざまな方がネットワークを築き、最新の知見を共有し合える場として、この日本研究学会が発展していきますことを心よりお祈り申し上げます。
ありがとうございました。コップマークアップ。栗山所長、ありがとうございました。この後は友名先生より記念品を差し上げますので、その誕生に少々いらっしゃってください。あと簡単に対応させていただきます。ขออนุญาตนะครับกล่าวสรุปนะครับที่ท่านนะครับคุริยามะได้กล่าวต้อนรับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ท่านรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่16ในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นครั้งที่2นะครับหลังจากที่ท่านเนี่ยได้เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการบริหารที่สำนักงานกรุงเทพนะครับมหานครประเทศไทยนะครับตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยการประชุมแต่ละปีนะครับของสมาคมก็ท่านก็บอกว่าถือว่าเป็นการทำลายกำแพงของมหาวิทยาลัยนะครับและสร้างเครือข่ายระดับประเทศด้านญี่ปุ่นศึกษาหนึ่งเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับแล้วท่านก็หวังว่าจะใช้โอกาสนี้นะครับในงานครั้งนี้เป็นการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับแนวโน้มแล้วก็ทิศทางของญี่ปุ่นศึกษาในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีนะครับในฐานะของ Japan Foundation นะครับซึ่งเป็นองค์กรที่ได้ให้การสนับสนุนสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเครือข่ายญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับท่านก็คิดว่างานนี้เป็นงานสำคัญนะครับที่จะทำให้นักวิจัยด้านญี่ปุ่นศึกษาหรือว่านักศึกษาที่สนใจนะครับด้านญี่ปุ่นศึกษาทั่วประเทศได้รับประสบการณ์แล้วก็นำผลงานวิจัยของตัวเองมานำเสนอแล้วก็เผยแพร่นะครับแต่ว่าหลังจากที่มีมาตรการผ่อนปลนเกี่ยวกับโควิดนะครับ2019เนี่ยก็ทำให้นักวิจัยทุกท่านนะครับได้มีโอกาสกลับมาพบปะกันอีกครั้งนะครับแล้วก็ช่วยกันเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีให้แน่นแฟนยิ่งขึ้นซึ่งท่านถือว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการช่วยเติมเต็มงานวิจัยเหล่านี้ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นก็สุดท้ายนี้ท่านก็ขออวยพรจากใจจริงนะครับให้สมาคมญี่ปุ่นศึกษากลายเป็นศูนย์กลางนะครับในทุกๆด้านเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนะครับในสาขาวิชาต่างๆในประเทศไทยต่อไปก็ขอบพระคุณมากครับนะครับในลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตนะครับจะมีการมอบของที่ระลึกนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชมวนาถนะครับสิทธิสารนะครับนายกสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับมอบของที่ระลึกนะครับให้แก่นะครับคุณมาซายุกิคุริยามะนะครับผู้อำนวยการบริหาร Japan Foundation กรุงเทพขอกราบเรียนเชิญครับผม後でみんなの記念写真を行います。またそのまま少々いらっしゃ団長にいらっしゃってくださいลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณชิโอมิอันโดนะครับผู้อำนวยการฝ่ายญี่ปุ่นศึกษานะครับ Japan Foundation นะครับขึ้นรับมอบของที่ระลึกนะครับจากท่านนายกสมาคมนะครับอันโด様お願いいたします。ขอบคุณมากครับท่านที่3นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณวัฒนาอ่อนพาณิชย์นะครับจาก Japan Foundation นะครับขึ้นรับมอบของที่ระลึกจากท่านนายกสมาคมญี่ปุ่นศึกษาขอกราบเรียนเชิญครับผมลำดับต่อมานะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พุชชนีนะครับสุขชาวนานะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับในฐานะเจ้าภาพนะครับขึ้นรับมอบของที่ระลึกนะครับจากนะครับท่านนายกสมาคมครับขอกราบเรียนเชิญครับผม ลำดับสุดท้ายนะครับขอเรียนเชิญนะครับดร.เสกสิทธิ์ปักศรีนะครับผู้อำนวยการสำนักศิลปะ
และวัฒนธรรมนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับในฐานะประธานจัดงานครั้งนี้นะครับขึ้นรับมอบของที่ระลึกครับผมครับขอเรียนเชิญทั้ง5ท่านถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการสมาคมญี่ปุ่นศึกษาแห่งประเทศไทยทุกท่านนะครับขึ้นถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีครับผมขอเรียนเชิญครับผมขอเรียนเชิญผู้ศึกษาด้วยนะครับครับลำดับสุดท้ายนะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้เข้าร่วมงานทั้งในออนไซต์แล้วก็ออนไลน์ทุกท่านไหนที่สะดวกเปิดกล้องนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแคปหน้าจอนะครับถ่ายรูปร่วมกันอีกสักครั้งนะครับขอเรียนเชิญต้องยังไงดีครับหันขึ้นมาเลยก็ได้ครับทั้งนั้นครับได้ครับครับเชิญครับนักศึกษาครับเชิญครับแล้วก็ท่านที่อยู่ทางบ้านถ้าท่านใดสะดวกก็เปิดกล้องนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะคลิปนะครับครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับที่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับมินาสมะนะครับไคชิโอชูเรียวอิตาชิมะอาริกาโตโกไซมาชิตะนะครับลำดับต่อไปนะครับผมขอนะครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมที่เข้าร่วมทางบ้านนะครับออนไลน์แล้วก็ในคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเกษมนะครับก็ผมขออนุญาตส่งมอบเวทีนี้ต่อให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดร.สุทธิรัตน์นะครับกิติพงศ์วิเศษนะครับท่านจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับปาฐกถาพิเศษในเรื่องที่1ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์สุทธิรัตน์ได้เลยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีค่ะได้ยินเสียงชัดเจนนะคะได้ยินเสียงไหมคะอาจารย์ได้ยินครับอาจารย์ชัดครับผมค่ะครับขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปค่ะเป็นงานปาฐก
ถาพิเศษนะคะเรื่อง Foreign Japanese Society นะคะขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะคะในการแนะนำและเรียนเชิญวิทยากรค่ะ So good morning all professor ladies and gentlemen welcome you all again to the 16th annual conference of Japanese Studies Association of Thailand I'm assistant professor Suthirat Kittipong Viset from Chulalongkorn University I am pleased to be here as the moderator of today's section. And today, as we know that it is our pleasure for us to inform you that the keynote speaker of our panel discussion today is Professor Kangami Haruya, Professor Emeritus from Kanazawa University. Professor Kangami is the expert in the area of cultural anthropology. He is also serving as an editorial member, reviewer of several international journals. He has the author of many international research articles, books, especially related to cultural anthropology. And of course, for the topic of his essay is about foreseeing Japanese society. So, please, Professor Haruya, floor is yours. Yes, please, Professor. Can you share your presentation? I still cannot share. Please. ขออนุญาตโฮสต์ค่ะอาจารย์ช่วยให้สิทธิ์อาจารย์ฮารุยะได้แชร์สกรีนค่ะมีปัญหาเอ็กโคเล็กน้อยหรือเปล่าคะNot yet possible. So Professor, just wait a minute. So we will asking for the technical problem for. Okay.อาจารย์สุดรับเจ้าหน้าที่ให้สิทธิ์การแชร์ของอาจารย์แล้วครับผม Okay, Professor Kangami, this is possible for you to try your screen sharing. Still not possible. Impossible, right? So if you don't mind, you can share your presentation in chat box. I can be the one to help you to share the screen. Chat box. I have because the slide is very heavy, so I it's see. difficult to send via email or chat. ขออนุญาตเรียนสอบถามอาจารย์ที่อยู่ออนไซต์ค่ะอาจารย์ทีนี้โฮสต์ท่านอนุญาตให้อาจารย์คากามิได้แชร์สกรีนไหมคะไม่ทราบว่าถ้าให้อาจารย์คากามิเป็นโฮสต์ได้ไหมคะเป็นโฮสต์ร่วมอะค่ะได้ค่ะลองส่งเป็น
ท่านเป็นโคโฮสก็ได้ค่ะท่านจะได้ลองมีสิทธิ์แชร์ค่ะ ค่ะ ถ้ากดเราแจ้งนะคะจะได้ลองให้ท่านช่วยเช็คอีกทีหนึ่ง 先生、今、先生を共同ホスト Okay, に it's 設定し coming. ました Yeah, ので thank you very much. Okay. Okay, really sorry for the technical problem. No. And I think is you are get so ready for give a talk about once again foreseeing future Japanese society. So please, Professor, for is your. Thank you very much, Ms. Moderator, Professor Chinat. And also, I want to say great thanks to the President of Japanese Studies Association of Thailand, Professor Chomnat, and all the members of the association for inviting me to give speech today. I am a Japanese anthropologist, and anthropological method, usual anthropological method is to approach the object as near as possible to feel and experience the people's life. But we anthropologists also acknowledge that sometimes we have to see the object from afar, put and see the object in the wider space or wider world, and in the long time span to observe more general dynamics. And today, I try to offer such a far distance view of the changes of Japanese society after the World War II. First, I will point out the three major directions of these changes. Then I will show the very basic statistic data to show such far distance view of Japan. I try to divide these 70 years into periods. Then I will show the very basic data of changes. After that, I will pick up three particular topics of these changes. Then lastly, I will talk about the last 30 years, that is after the end of the bubbling economy in 1990. So first, I will point out the three major directions of changes. The first is the modernization of lifestyle. That means westernization, urbanization, electrification of house utensils, and so on. And the second is the fluidization of social bonds, which includes weakening solidarity of family, community, and company. And the third direction is the homogenization in cultural trends, mainly caused by the increasing interlocal migration for pursuing education and job, then rapidly spreading electrified house utensils, and also by advancing national broadcasting system. Then I try to divide these 20 years into 5 periods. The first period was the quick recovery period from the damage of the World War II. During this period, the fundamental political reform was realized under the Allied occupation. And at the end of this period, took place special procurement boom caused by the Korean War, which the Japan to the second period. The second period was the rapid economic growth period to catch up the advanced countries, which was supported by the steadily increasing population supplying life
supplying the workforce and also the consumer demand by the ardent demand for electrified house utensils. Then came the third period, which showed the increasing presence of Japan in world scene. During this period, we can find the appearance of successful adjustment for changing world economy hit by the oil shock by launching high quality and unique products such as Sony Walkman, instant noodle, and karaoke, very unique Japanese product. Then came the fourth period, which was characterized by the economic stagnation after the end of the bubbling economy. And finally, the fifth period showed the economic stabilization and the coming of aging society. First, we will see the very basic statistic data, which show the basic changes in the last 17 years. These pictures were taken from Tokyo, and this one is just after the end of World War. The city was totally destroyed. Then, during the economic growth in 1960s, this picture shows the Tokyo Tower under construction, and this shows the Tokyo Metropolitan Highways under construction also. This is Nihonbashi Bridge. And these two pictures are very recent seen. This is Tokyo Roppongi Hills building, and this is the Tokyo Skytree. So the difference or the change between these 70 years was extraordinary. First, we will see the population growth graph. Since the end of the war until since at the end of the war until 1990, the population of Japan increased, almost doubly increased. Then after that, the population stabilized. And this steady increase of population means the increase of the workforce and also the consumer to push the economic growth of Japan. The population increase was mainly caused by the gap between the birth rate and mortality rate. And just after several years, just after the end of the World War, records the very high rate of birth rate, very high percentage of birth rate, and these several years were called a baby boom in Japan, and those who were born in this period were called baby boomers. And the second peak was the year when the baby boomers have their own children. So we can see the second two peaks in baby boom. But after 2009, the mortality rate surpassed the birth rate. Then the population of Japan began to decrease. As for the political domain, we can analyze the main political issue like this. These 5 periods, which I divided, the first period was characterized by the democratic reform under the Allied occupation. During this period, very basic reform, political reform was conducted.
such as new constitution, labor union law, land reform was realized, and local autonomy law, education law, and so on were executed in these years, this period. And the next two periods was characterized by the steady increase of economic growth under the very stable Democratic Party frame. Then came the third stage, was characterized by the economic stagnation, and during this stage, the very important political reform was the revision of election law, which realized the one-seat electoral district system. And this new system bring about the leading and oppositional party change happen more easily, and party leadership was strengthened. This is more minute explanation about new constitution, which states the sovereignty rests with the people, emperor as a symbol, and promoting local autonomy, and so on. And labor union law allowed the workers to organize and bargain collectively. And land reform was forced so that tenanted farm decreased from 54% to just 14%, and tenant farmers also decreased from 28% to 8%. The local autonomy law realized the prefecture governor election, and education law prescribed the 9 years compulsory education in Japan. So this reform sets the very basic structure of the Japanese society after the end of war. Next, we will see the economic condition by the graph of economic growth rate. After the end of the war, Japan maintained the economic growth rate only 3 times the rate drops under the 0 point. That was first by the oil shock in 1973. Then second was the 1998 by Asian currency crisis, and then the third one was in 2009 by Lehman shock. But these 3 times crisis was quickly recovered, and the next year record plus growth rate. But here, mainly in 1960s, we can see the very high rate of growth. Then the next 1970s to 80s, the middle age growth, and after 1990, the economic growth rate was very low. Next, we will see the change of industrial structure. The primary industry, agricultural sector, began to decrease since 1950, while the secondary industry, manufacture and so on, and the service sector, tertiary industry, increases. This is more minute sector
change. And agriculture sector arise from the time of war to until 1950 because of the shortage of food at the time. But after that, the number of employed persons in agriculture decreased steadily, while the outstandingly increasing sector are the manufacture and sales, and also the service sector. I will add one more slide about Japanese economy, that is the rice production graph. And Japan is also an agrarian country as so far as the rice production, and the rice is self-supplying in Japan, and the production rate is very high. Next, we will see the particular topic of these changes. First is about household structure. This picture shows the family just after the end of war, perhaps. We can see the very big family here. And then this may be the scene from 1960. We can still see the existence of grandfather, grandmother, and then father and mother and children. So 3 generational family. But this picture shows only the mother and children. You cannot see the father, perhaps still work in the company. And this is nuclear family. First, we will see the rise in the first marriage age. So after the end of the war, until 1975, the average age of first marriage was stabilized. Male for male around 28, and female just below 25. But after 1975, the average age of first marriage began to rise until now. This graph shows the marriage and divorce rate. The marriage rate was high until 1972, but after that, marriage rate began to decrease, while divorce rate slowly increased from the beginning of this graph. This graph also shows the rate of unmarried men and women. So between 1970 and 2005, the unmarried men and women both increased, and until late 30s, still many men and especially men cannot get married. This graph shows this graph was a very famous graph showing the change of arranged marriage and love match. The turning point was around the middle of 1960, and love match increased drastically. Also important is how many children
the newly couple have. And at the time of 1947, just after the World War, many women giving birth to children. The most peak of age was between 25 and 29, but even in 30s and 40s, still women at the time gave birth. But 1960 and 1975 graph showed that the peak was narrowed at the late 20s, and after that they quickly stopped to give birth. But after that, in 1990 and 2000, 2005, and so on, the peak was postponed until 30s and late 30s. This graph shows the family types, and this is the nuclear family household, father, mother, and children. Then this type shows the extended family household, which means grandfather, grandmother, father, mother, and children. So 3 generational families. And this is the single family. So from this graph, we know that we can see that the very Japanese, typically Japanese household, that is extended 3 generational household, maintain its number, not decrease, but very increasing number were recorded by the nuclear family. So, and recently also a single household rapidly increasing. Next, we will see the topic of changing life course. This is the famous Japanese cartoon Sazae-san, and here we can see the Sazae-san family. Sazae-san father Namihei-san was set at 54 years old. This cartoon Sazae-san started to be published in the daily newspaper around 1950, and at that time the Japanese life expectancy is not so high, as we can see the next slide. This graph shows the average life expectancy, and at the time Sazae-san started to be published, the life expectancy of Japanese people is just 60, but after that the life expectancy increased gradually until 80 at the age of 2016-17. So prolonged average life expectancy also shows the very basic change of Japanese society. And in line with the increase of life expectancy, the education given to the child is also prolonged. This graph shows the advancement ratio to upper secondary education. So until 1975, the rate increased rapidly, and at the time of 1975, more than 90% graduate of junior high school moved to enter to senior high school.
higher education also showed a similar trend. Until 1975, the ratio among 80 years old cohort who entered university increased. And then after that, for a moment, stabilized. And then after 1990, it began to increase. This prolonged education year was the characteristic of Japanese society's change after the World War, and also the prolonged life expectancy bring forth the another problem, that is the increasing number of retired old generation have to be sustained by the decreasing younger generation. Then the third topic was the culture is the cultural homogenization. These two pictures are from 1960s during the high economic growth period. This picture shows the mass recruitment from the countryside to big cities. We call Shudan Shushok. And newly graduate from junior high school moved to big cities to and this is the apartment dwellings which began to be built from 1960s, and these newcomers to the big city after marriage lived in these apartments. Danchi, we call Danchi Seikat. And these two pictures were from 1970s. This is Takenoko-zoku in Ryoyozu in Tokyo, and these fashions were favored by the young generation, especially baby boomers at the time. And this is the music album of Arai Yumi, promoting the new style pop music. And this is girls' cartoon. These are very unique 70s young culture. And cultural homogenization was mainly caused by several factors. One is the increasing domestic migration to find job and education. And this graph shows the net migration to 3 metropolitan areas. And most outstanding is the period during the period of economic growth, and many young generation moved to big cities, Tokyo area, Osaka area, and Nagoya area. Then the second peak was only seen in the Tokyo area, and also the third period shows just concentration to the Tokyo area. But anyway, this national-wide migration caused the cultural homogenization. Another push reason to cultural homogenization is the quick spread of consumer goods. So during the economic growth period, washing machine, black and white TV, refrigerator, color TV quickly spread to the nationwide consumers, and to homogenize their lifestyle. After that, car or mobile, air conditioned machine,
and so on was quickly spread to nationwide families, so that realized in the cultural homogenization. The third factor was the quick spread of mass media. So this graph shows the time wasting for radio or TV listening, watching time. After the spread of TV machine to many families since 1960, many families, Japanese families, waste time for TV watching, and TV broadcasting also pushed the cultural homogenization of Japanese families. And then recently, the other mass media spread quickly also, that is internet. This graph shows the spread of internet since the 2000, around 2000, very quickly. And the spread of internet was pushed by the spread of handphone. So now we Japanese have nationwide mass media, newspapers, TV, radio, and also internet. All these devices pushed the cultural homogenization. But as this graph shows, these various kinds of mass media bring about the generation gap or of information. So we can see the older generation still rely their news source on TV, while younger generation more likely to get such information from internet. So local cultural difference become homogenized, but generational culture become differentiated. This graph shows the advertisement cost, and since the period of economic growth, TV almost monopolized the advertising cost, but recently the internet began to get share in advertising. Lastly, I will discuss about the last 30 years record. This 30 years roughly correspond to the Heisei period. And Heisei period was, at least for me, realized by a series of natural disasters, big natural disasters. During these 30 years or until now, Japan was hit by or Japan was attacked by a very big natural disaster like this Hanshin Awaji earthquake, or this was seen from the Tohoku great earthquake and tsunami. And other example was volcanic eruption and serious flood caused by typhoon and heavy rain. And at that occasion, this picture shows the Heisei emperor and empress sit on the same floor with the common people at the refugee site
of such natural disaster. This was taken from the refugee site of Hunzen volcanic eruption. And this disastrous national disaster is very strong in the Heisei period. And this picture shows the president of Yamaichi Shoken gave press conference to state the closure of his company. And this shows this is Reiwa Emperor get married with Masako Empress. And recently, we Japanese were very shocked by the news that the average Japanese salary was surpassed by that of Korean salary. So we are very shocked by the fact of economic stagnation. And this graph shows the transition of average salary. As we can see, after the end of the bubbling economy, the salary still increased slightly, but after the year of 1995, the average salary stabilized, even decreased a little. And not only the salary, but the consumer price also very stabilized after the year of 1995. So we experienced very long time of low salary and low consumer price. And this condition was initiated by the Plaza Hotel Agreement, which conducted at the United States at 1985. At the time, the United States was flooded by the imported Japanese products, and United States within this agreement asked the Japanese government to raise the value of Japanese yen toward US dollar, and the currency rate dropped. Currency rate of Japanese yen rose abruptly, and this caused to strengthen the Japanese yen, and at the time, Japanese people and companies also very optimistically relied on the strong Japanese yen to purchase the land and within Japan and also in abroad, and which lead to the bubbling economy, the hyper investment to the land, and the stock market abruptly dropped at the end of 1980s. Then came the economic stagnation period. But during 30 years after the end of bubbling economy, the currency rate of Japanese yen toward US dollars is rather stabilized until now. To such situation, the Japanese company responded through two ways. This graph shows the interest rate.
So to the rise of Japanese the value of Japanese yen, the Japanese company responded in two ways. One is the overseas extension of Japanese companies to build overseas branches in abroad to produce products with cheaper labor. And this graph only shows the change since 2006. And at that time, already many Japanese companies have branches in China. And then this is the United States, and this includes country is India, and then this rapidly increased country recently is Thailand. So many Japanese companies began to branches abroad to produce the products with cheap labor. And this graph is the transition of export value for nation. Export partner of Japan, the United States for a long time, but later surpassed by China, and also these Asian countries are the major export partner of Japan. So Japanese products, especially mobile cars, were exported to United States. And also the parts of the product produced in the abroad were exported so to China and also ASEAN countries. While import partners shows a different graph. Japan import many products from United States, but since the year of 2000, from China become increasing, and also the many Asian countries supply export goods to Japan. The other response by the Japanese company to keep to produce the product with low cost is by using the part-time workers rather than the regular staff. This graph shows the unemployment rate and job offer ratio. The very happy period can be seen only the high economic growth period, and after that unemployment rate always surpassed the job offer, but that was outstanding after the end of bubbling economy. This graph is the international comparison of female employment rate, and Japan and also Korea shows the M-shaped graph, which means that at the age of marriage, women stop to work, but after finishing rearing children, they come back to work again. But usually female workers
can only get the part-time job. This two graph shows unregular staff ratio based on age. So contrasting to the male case, male work part-time workers were very small, while the female part-time workers are very high, especially after the age of bearing children. This graph was the result of the research by a Japanese sociologist. He conducted the sampling survey about the economic conditions of various types of employees. He divided two types of households. One is new middle class and another is workers class. And the most affluent family was the double income family, which means husband and wife both have a full-time job and average income record more than 10 million. While if the wife get a part-time job, the salary becomes a little bit small. While workers class household, they're averagely more small income, and of course the poverty rate was most highest in the family type of worker's husband and housewife. This means the increase of part-time jobs caused very severe cleavage between the rich family and poor family. So now we, Japan, faced many serious problems, several problems, and now we have to find the way to surpass such problems. For example, aging population and low birth rate, weakening tie among family members and relatives. To overcome this problem, the needed policy is to raise support for working women with newly born baby, especially because this type of household is a very poorest condition. And population decrease in the center of big city and remote areas was also observed, and we need to spread a remote work system, for example. Or widening gap between rich and poor and its fixation has to be solved by increasing social assurance for part-time workers. Then national cultural trends from national cultural homogenization to generational diversification have to be negotiated by activating communal activities and so on. This discussion has already begun in Japan.
to wait the future Japanese society. Okay, so my speech thank you very much for long listening for my course English. Yes, thank you. Thank you very much for your comprehensive presentation and also sharing more information about the Japanese society, especially during the past 70 years back. So for today, so we have learned from you a lot, too many things. So we can understand future by understanding the past that you mentioned. So you mainly focus about some kind like the direction of change in the Japanese society, mentioned about some modernization, you mentioned about some kind like fluidization of the social bond, even as the homogenization in the cultural trend in the Japanese society. This is something that we can learn from you. And we can say sorry that we have learned from you that you say about the loss during the last 30 years in Japanese society. This is some kind like the big change in your society as well. And I really like your conclusion that you say about the way forward to the Japanese society, especially for the aging population. For sure, tomorrow we can have the discussion again about this topic. And you mentioned about the decrease of the population in Japan, right? Even as the gap between the rich people, even as some kind like the poor people. And for the last, we learned from you about the national cultural harmonization. Once again, to the general diversification of the Japanese society. Yeah, we can say once again, thank you for your being here. We learned from you a lot, especially in the concept of the foreseeing Japanese society. So in case of participant, if you want to ask some question, give the comment, or if you want to contact professor or Haruya sensei, you can do it anytime. Probably send your email to our association or directly contact with a professor via email. So thank you for coming. And once again, domo arigatou gozaimashita. Thank you for being here. And I think thank you again for everyone to join us with the special talk of the for seeing Japanese society. So we can learn to we can be back to the timetable. I guess that in the participant on site, it is your time for do some kind like coffee break, right? And after that, you can be back here for our association meeting. อาจารย์ธวัฒน์คะ do you want to take the next turn to be the moderator for this section? So thank you very much. Thank you very much ครับขอบคุณอาจารย์สุทธิรัตน์มากครับขอบพระคุณครับก็อย่างที่อาจารย์สุทธิรัตน์บอกเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันนะครับสักพักแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับประชุมสามัญประจำปีนะเวลา 11:00 น.ครับเซนเซโดโมอาริกาโตโกไซมาชิตะครับขอบพระคุณครับขอเรียนเชิญทุกท่านเบรกได้นะครับผมนะครับช่องนี้ก็คือออกเลยได้ออกได้เลยใช่ไหมคะว่าประชุมนี้จะใช้อีกตูมหนึ่งออกขอที่ท่านออนไลน์อยู่สามารถออกจากซูมได้เลยนะครับก็ประชุมจะใช้อีกรหัสหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์ตอน 11 โมงครับผมขอบพระคุณครับก็ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมเบรกไว้ด้านหลังนะครับท่านที่อยู่ในห้องประชุมก็ขอเรียนเชิญได้เลยครับถ้างั้นก็ขอทางเจ้า